En það sem mér finnst í raun og veru andstyggilegt og ég hef verið að gera athugasemdir við núna að félagsmálaráðherra skuli fara fram og leggja fyrir Alþingi lögfestingu á þessum samningi sem að ég styð og flestir styðja, ég held bara allir, en lætur ekki fylgja fjármagn með og hún brýtur lög með því að láta ekki gera áhrifamat á kostnaði. Þar sveitarstjórnarlögin brotin að því það má ekki færa sveitarfélögunum verkefni eða fela þeim að sinna verkefni á þess að tekjustofnar fylgi. Hún brýtur líka lög opinber fjármál sem þessi krafist og það ábyrgð á þeirra að láta gera áhrifamat löggjafar á stöðu ríkissjóðs og hún var vöruð við þessu, sambandi sveitarfélaga varaði við þessu og við þar ég í stjórn við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, lögðu fram umsögn og bentu á þetta samkvæmt mati Haraldar Líndal og HLH ráðgjafar sem hafa skoðað þessi mál mest kostnaðurinn við þetta árlega 14 milljarðar cirka. En ráðherrann bara segi nei, ég bara ætla ekki að skoða þetta. Þingmennirnir okkar í Framsókn, þeir báðu það að málið tekið eftir inn í nefnd milli annarar og þriðju umræðu til þess að fá þetta mat, láta gera matið og Flokkur fólksins sagði bara nei. Þakka þér kærlega fyrir að hlusta á þennan stutta bút. Þú getur nálgast þennan þátt og allt efni hlaðvarpsins Ein pæling á pardus.is/ein pæling.